Azul fell-awen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer la chaîne-inu Kola Cuisine. Ass-agi ulac takuzint, ass-agi neffeɣ si tkuzint, wakken awiɣ s iqewwiren n Kola, wakken ad twayem acu ad d-kkseɣ syin-a, wakken ad t-id-swejdeɣ di tkuzint-iw. U mi d-ffɣeɣ ruḥeɣ-d à pied, donc j'ai profité l'occasion, nniɣ-as le paysage am wagi ur t-ttṛatiɣ ara, donc ad t-filmiɣ-t-id i wakken ad twayem ula d kenwi. Surtout amkan-agi ḥemmleɣ ad d-awḍeɣ ɣur-s, ḥemmleɣ ad filmiɣ amkan-agi aṭas. Acki-t amkan-agi yelha mliḥ, ma ad d-awḍeɣ ɣur-s, yettcebbi-d Ṛebbi di la Suisse i lliɣ, ẓriɣ ara yejbed-iyi mliḥ umkan-agi. Donc nniɣ-as pourquoi pas ur ttpartajiɣ ara yid-wen, u ad twayem tamurt n Leqbayel acḥal tecbeḥ, u acḥal telha. Kemmlet ad tferrǧem, u ad naweḍ s iqwir, u ad twayem acu ad d-kkseɣ syin-a. Ncallah aṭas ay asmen wayi yanden, axaṭer nint ulac am wayen ad d-kkseḍ s ufus-ik, ulac am wayen, axaṭer ma d-tawiḍ akken s axxam, acu akken d-kkseḍ, déjà tferḥeḍ, en même temps ad teččeḍ lmakya yelhan. Donc dagi mi d-wwḍeɣ s iqwir, rriɣ directement ɣer lbiṭraf, parce que d win ḥemmleɣ aṭas. Surtout wagi n tmurt, wellah, ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ acḥal d ayeqqaq, acḥal yesɛa yaman, acḥal yesɛa, acki-t mliḥ. Donc directement rriɣ-d ar ɣur-s. Ufiɣ-t-id yewweḍ arkelli, wellah ar ferḥeɣ aṭas. Donc kkseɣ-d quand même une quantité telha. Ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-ɛawdeɣ, ulac am wayen ad d-kkseɣ seg wakal-ik. Donc ad wen-d-iniɣ akk, kkret akk ad txedmem, win yesɛan tamurt ad ikker ad tt-ixdem, parce que nekk lliɣ d yiwet ur nxeddem ara. Après mi ttwaliɣ wigad ixeddmen, iba nɣitt-d deg tismin. Tagi daɣen d la salade, uɣaleɣ-d daɣen imi ttaxreɣ si la salade-nni, ur ḥareɣ acu ad d-kkseɣ, donc uɣaleɣ-d ar tbidest. Ufiɣ-d kullec yewweḍ ɣef tikkelt, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Surtout tameddit mi d-nnejmaɛ ɣer refdeɣ-d iḍellaɛen-nni, ferḥeɣ aṭas, aṭas, axaṭer wwiɣ-d ayen akken fayda deg ɛetbeɣ, kkseɣ-t-id u ferḥeɣ yes. Ncallah ad iyi-tɛemdem, ncallah ad d-yuɣal sser tamurt akken qqaren. Mi d-kfiɣ akken tibidest-nni, uɣaleɣ-d ɣer la salade, ufiɣ-d kullec yekkuffet, ufiɣ-d kullec meqqer. D'ailleurs la salade-nni ufiɣ ǧǧiɣ-tt d tamecṭuḥt, ahan ufiɣ-tt-id meqqret, tewweḍ akk i twakksa. Kul aqerru d aqerru, donc wellah ferḥeɣ aṭas. Ma d-kkseḍ akka ayen tzerɛeḍ, ad t-id-kkseḍ s ufus-ik, wellah lɛaḍim, ad tḥayfuḍ iman-ik tferḥeḍ, ad tḥayfuḍ iman-ik tessulajiḍ. Donc dagi daɣen uɣaleɣ-d ar leḥcic, leḥcawec. Nniɣ-awen ass-agi ḥareɣ acu ad d-kkseɣ. U kkseɣ-d akk leḥcawec daɣen ad neḥwiǧeɣ. U daɣen dagi ad twehmem aṭas, aṭas, uɣaleɣ-d s ijeǧǧigen, puisque han teǧǧuǧeg akk ddunit, ufiɣ-d aṭas ijeǧǧigen, donc j'ai profité, kkseɣ-d akken ad ten-sxedmeɣ di tkuzint-iw. Rǧut-iyi di les recettes i d-iteddun, ad twayem amek ara ten-sxedmeɣ. Dagi kkseɣ-d une quantité i wakken ad ten-sseɣreɣ, axaṭer nint yella wayen umi ad ten-ḥwiǧeɣ di les recettes i d-iteddun, ncallah. Dagi mi akka ttekkseɣ ijeǧǧigen-nni, ruḥent-d tlata tullas tibaḥanin, tagi d Ṣara akked Meryem akked Iman, ruḥent-d ɛawnent-iyi-d. Donc atan filmiɣ-tent-id ciṭṭaḥ, ifassen-nsent kan, i wakken ad ferḥent. Dagi ad nkemmel ad d-kkseɣ akk ijeǧǧigen i wakken. Tagi mi kfiɣ daɣen ijeǧǧigen-nni, uɣaleɣ-d ar ccɣel wayeḍ. Kkseɣ-d ciṭuḥ n nneɛneɛ i wakken ad t-sseɣreɣ, u ad xedmeɣ yis latay. Nniɣ-awen ass-agi ccɣel d ameqqran i yellan di Yexya, donc tebɛet kan ur ttdigutit ara. Ufiɣ-d daɣen ciṭuḥ n tɣeddiwt, kkseɣ-tt-id u xedmeɣ-tt-id ark s Yexya, i wakken ad d-awḍeɣ s axxam ad tt-ssewweɣ kan, u yeshel ccɣel-is. Kfiɣ taɣeddiwt-nni, uɣaleɣ ɣer ccɣel wayeḍ. Wagi d tajilbant, daɣen ufiɣ-tt tewweḍ arkelli. Nniɣ-awen kullec yewweḍ ɣef tikkelt. Donc kkseɣ-tt-id i wakken ad tt-jemɛeɣ daɣen i wasmi ad tt-ḥwiǧeɣ, u ad tt-id-ssewweɣ, u ad twalim amek ad tt-id-ssewweɣ, ncallah. Mi tekfa daɣen tjilbant, uɣaleɣ ɣer ticcert, qeyɛeɣ-d akk ticcert-iw, ufiɣ-tt daɣen tewweḍ arkelli. Dommage kan ur ẓẓiɣ ara aṭas, wellah, i baqi teffeɣ-d tackit, terbeḥ, Allah ibarek. Meɛna dommage, mais lmuhim, ufiɣ ciṭṭaḥ ad s-xedmeɣ. Daɣen dagi, filmiɣ-awen-d lqernun, ahan yebda-d yettewwa, yebda yettaweḍ. Wellah, kullec ay yessefraḥ, kullec. Ruḥeɣ, rriɣ-d rruḥ i yiman-iw, uɣaleɣ-d kkseɣ-d le stress, kkseɣ-d le dégoûtage. Vraiment, sɛeddaɣ-d une belle journée. Daɣen dagi uɣaleɣ-d ɣer lebṣel. Kkseɣ-d daɣen lebṣel, axaṭer netta teḥwiǧeɣ ma ad d-ssewweɣ yis, bɣiɣ ad d-ssewweɣ yis lemḥaǧeb. Donc kkseɣ-d ciṭṭaḥ. Akka d ṣṣeḥ, ma d-truḥeḍ ɣer lexya, ad tḥareḍ acu ara txedmeḍ, ad tḥareḍ deg wacu ara temmɣeḍ, mais beṣṣeḥ ma ad d-tekkseḍ lɣella-nni f ideg tɛetbeḍ, ayen akkenni i teẓraḍ, ad k-id-tmegreḍ, donc ad k-iruḥ akk ɛeggu, ad tettuḍ akk ɛeggu-nni. U ma tettwaliḍ akkagi la nature, ad tettwaliḍ kullec yelha. Kullec, donc ad truḥeḍ lmux-ik yeččur, ad t-id-terreḍ d afessas, axaṭer nni ccɣel ad k-ikkes akk le stress, le stress ad k-ikkes, ma tdiguṭiḍ ad d-tuɣaleḍ normal. Donc ad ken-conseilleɣ ar akk ad tuɣalem ar tmurt, axaṭer siwa ayen akken ad d-tekkseḍ si tmurt i yelhan. Ad nettwali akk anda nniḍen, ma daɣen lḥaǧa-agi le bio ttxelliṣen-tt cher, ttxelliṣen-tt s waṭas iṣurdiyen. Nekkni ata gar ifassen-nneɣ tamurt n Leqbayel, tesɛa kullec tamurt n Leqbayel d agerruj. Donc kkret a Leqbayel ad txedmem deg tmurt-nwen. Parce que siwa ayen akken ad d-tekkseḍ deg waydeg tella lfayda. Voilà, dagi yekfa nnhar, donc jemɛeɣ-d akk ayen akken d-kkseɣ seg uqwiṛ-inu, ayen akken d-kkseɣ si tebḥirt-inu. Jemɛeɣ-t-id akk akken ad t-id-awiɣ ɣer tkuzint-iw, akken ad wen-t-id-swejdeɣ di les plats, ncallah, seg wayen ara tesfaydim. U d les plats ken-iɛeǧben. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken. Ssarameɣ belli tḥewsem yid-i u yeɛǧeb-iken lḥal. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, partagit-tt, xedmet-iyi j'aime. Win ur nabuni ara, ad yabuni. Ǧǧet-iyi-d ṛṛay-nwen di les commentaires. Amek i wen-qqareɣ kul ass, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, la vidéo nniḍen, ncallah.